Ecco che siamo in diretta. Allora, oggi cantiamo Io te voglio bene assai, canzone antichissima, canzone famosissima che all'epoca spopolava. Siamo nel Regno di Napoli, nel Regno delle Due Sicilie, 1839. Raffaele Sacco e Gaetano Donizetti scrisse la musica. Raffaele Sacco era un ottico. Si racconta che quando scrisse questa canzone loro provavano e dalla finestra della sua casa uscivano le note, provarono tutta una notte e alla fine il popolo sotto la finestra cantava felice il ritornello, tanto che gli aveva fatto una capa tanto, una testa così grande con questa musica. Allora, questa canzone è un tormentone, cioè è ripetitiva ed è molto lunga. Di solito si scelgono alcune strofe perché il testo è veramente lunghissimo. Io ho scelto quattro strofe che vi farò. Allora andiamola subito a tradurre per i non napoletani. Perché quando mi vedi ti ingrifi come una gatta, cioè ti ingrifi, rizzi il pelo come una gatta. Piccola mia, nennè, che ti ho fatto che tu non mi puoi vedere? Questo gli era proprio antipatico, questo poveraccio. Io ti ho amato tanto, io ti ho amato tanto e ti amo ancora e tu lo sai. Io te voglio bene assai e tu non pensi a me. Vedete, fate bene attenzione. Volere bene assai è molto di più di volere tanto bene. Volere tanto bene è riduttivo rispetto al napoletano che dice invece assai, è bellissimo. E la seconda strofa, la notte tutti dormono e io non riesco a dormire, pensando alla mia bella mi sento di scemunire. I quarti d'ora suonano a uno, a due, a tre, io ti voglio bene assai e tu non pensi a me. Perché quando mi vedi, t'ingrifo come a te, nenne che t'aggia fatta, che non mi può vedere. I t'aggio amata tanto, si t'amo tu lo sai, io te voglio bene assai e tu non pensi a me, io te voglio bene assai e tu non pensi a me. La notte tutti dormono, ma io che vuoi dormire, pensando a nenna mia, mi sento scivolire. Li quarti d'ora suonano, a uno, a due, a tre, io te voglio bene assai e tu non pensi a me, io te voglio bene assai e tu non pensi a me. Vedete che adesso invece questo, il poeta si rivela, in realtà è uno stalker. Allora, perché che cosa dice? Guardami in faccia e vedi come mi sono ridotto. Sicco, peliente brutto, magro, sciatto, brutto, piccola mia per te. E qua si rivela perché dice cusuto a filo doppio cu te mi vedarrai, cioè cucito a te con un filo bello spesso mi vedrai, io ti voglio bene assai, già un po' più minaccioso, e tu non pensi a me. E poi continua, quando io diventerò cenere, allora mi piangerai e sempre domanderai in giro, no? Nennillo mio, addossato, dove sta il mio piccolino? Allora, maledizione proprio, allora la fossa mia tu apri, aprimi questo sepolcro e là mi troverai e là io esco e ti dico io ti voglio bene assai e tu non pensi a me. Guarda in faccia e via, come son tutte, sicca, paliente e brutta, nella mia per te, cusuta a filo ruppio, con te mi vedarrai, io te voglio bene bene assaje e tu nun pienze a me. Io te voglio bene assaje e tu nun pienze a me. Quanno so' fatto cennere, tanno me chiagnarraje e sempe addimannarraje, Nennillu mio addò sta? La fossa mia tu arape e là me truvarraje. Io te voglio bene assaje e tu nun pienze a me. Io te voglio bene assaje e tu nun pienze a me. Pensate che questa canzone diventò talmente famosa che un cardinale, Riardo Sforza, all'epoca chiese eh, a, a Raffaele Sacco, all'autore, di fargli un testo religioso che poi questo testo è andato perso perché sembra che il Sacco veramente eh, glielo fece questo testo, perché d'altra parte io ti voglio bene assai e tu non pensi a me, si addice benissimo a Cristo, perché Gesù è quello che Gesù che sta alla porta e bussa dice, dice sempre a ognuno di noi.